se abre un debate que es imprescindible. Es decir, y que se sienta sobre tres bases. Por un lado, la igualdad de condiciones de todos los ciudadanos para disfrutar de su domicilio. Por otro lado, de la necesidad de garantizar la insonorización de las viviendas. Pensemos que en este país se ha incumplido sistemáticamente la calidad en la edificación, con lo cual las casas no están debidamente aisladas, y este es el principal problema del ruido en las ciudades españolas. Y a partir de ahí, pues bueno, el que no puede haber diferentes varas de medir, es decir, somos todos iguales ante la ley y el Real Madrid tiene que cumplir, igual que cualquier otro ciudadano, las normas